Hey guys, finally lamsogo nokno ani channel o, hwnkhe chwng tabuk khe hangrai nok tanglai tongo, hwnkhe nokno chwng hangrai tangmani video rok phunukmano naitungdi. Oi, ar sab khobor pori yong. Ko mo khe chini hangrai nok, sar gwnang. Tei tanglai tongo. Oro khe chwng tanglaimani satung tong khe bathai rest khaijaknai leng khaikhe. Sar onek kwrak no. Quality kaham no. Quality kaham no sini bo hangrai. Yang tola bo, tola bo ta kaisa room khai toni mano mo. Onek belai no naithok tongnai mo. Hwnkhe norokno teibo phunukgano chwng omo to tini tanglai dorop siko, pura full paiya kho, full paikhe teibo naithoknai. Naitongdi norokbo ani vlog no puila theke paithak jora, hwnkhe norok o nok pura full tangbaima rok nuknai, full video naikhe hwnkhe. Tabuk khe ang gari tangmani saka o kajak. Naidi nono phunukgano bwswk nobar bo sip sip wngwi tongkha. Tei phano satung khula nukhung rok rwjak kho. Hwnkhe naisidi ko tangnai rok no bo nono chagwi phunukgano. Ko bwswk tongthok tong tongkha yang pura panthor. Panthor kwcharo tanglaijak chwng. Yang khe para nok. Oi. Hai dolok hwnkhe chini hangrai motamti painani digi thangwi tongkha. Iko cha rok ri paikha tabuk nokhong rok rwbaikha hwnkhe tei paisinai nahardi mo siri. Gari chini hangrai nogo kasanani siri khe mo. Ko naidi. Yang nara rok rai o kojak. Nokhong rok paina kasukha. Hwnkhe yang khe samung tangtwtwi khichri songlaio. Khichri songwi chalaina bagwi. Hwnkhe cha bai samung tanglai phinai khichri rok mung kha hwnkhe. Haino chawi chwng hangrai tang phinai. Tabuk khe ang chini hangrai saka o kasajak, nai tongdi, naisidi. Ika bono khai tongo bo, onek kosto khaiwi. Ani kaka no. Hingke phunuknai norokno, chwng nara ramarok, chini nara bwswng khe naidi, hingke chwng nara rabai chwng, tini chini hangrai nok nukhung rwlainai, naidi ko nara ralaijak. Hingko, onekno chwngbo hangrai tongna bagwi kosto khailai tongo. Chini siri sitini mukumu rokno narwkna bagwi. Iko chwng jotono family kaisa mang parani. Hingke chwng tonglainai hangrai jotono kaham khe nokno hangraini vlog hainai phunuknai. Mo hangrai pai phunuk pinai hingke aboni pore hainai hangrai o chwng picnic chalaima rok phunuk pinai nokno. Hingke naitongdi norok bo puila theke paithak jora chini vlog no skip khaiya karwi. Chwng hangrai tongnai bagwi bwswk kosto khailai tongwi tei tolsa phai tongo abo hai kheno abo hai khe talnai yango ranai rok tongo ranai rokni group chwng khe ranai group ta. Wngkha. Chwng khe nara laio, ayang khe talang laio, tei dolsa talangnai rok phai pijak. Nahari yang bwswk budi kwrwng, hakhe talang thango khaui, dului girok riui. Iko. Yang ta kaisa na phai phai pika borok. Nadi ko talangnai rokno. Bai khe bali talangnai kha. Naisik, naisik di. Karo khe chini hangrai. Bantaro. Naisik di, bo mai khe talangnai kha borok. Pura budi kaham no bokna abo talangmani design. Yango hangrai tongna, chwng hangrai tongna bagwi bohot no kosto khai tongkha. Chini hangrai tangbai khe norok complete wngkhe norok video nuk phinai. Naitongdi norok bo. Hai bai song hwnkhe tabuk khe chini hangrai tangmani paina naikha nukhung rok rwbai khe bera rok hwnkhe naisikdi norokno phunukgano. Iko nukhung rok rwbai khe tabuk khe. Hwnkhe sarigo paisinai sini o hangrai. Hwnkhe tini vlog ah jora tei ning sinai hwnkhe direct hangrai phuru malai phuru no. Tei kaisa next vlog o aswkno bye.